Jam 6. 12 jam. Iya, udah matang ya? Oh, udah matang. Karena ini untuk acara. Kalau dari awal kita dari Ini kan nilainya Pak Indra. Nih, ngelihatnya dia matangnya atau enggak nih. Naik itu nggak turun dia? Ya. Tuh, udah begini. Yang ngeliatnya gitu. Nggak nempel, Pak. Mama Sur, sticknya. Apanya yang kelihatan, Pak? Ininya gitu. Di itu kan di penyaringan di atas, paling atas ini. Ini sendokannya mana lagi? Ada. Lagi diambil bentar, Pak. Sendok buat nyoba. Ini kalau mau coba. Itu dibuang dulu, diarahkan juga. Enggak ada lagi. Nah, iya di sini. Oh, ini buat Enak. Ini enak. Yang mana yang ini? Yang ambil yang tengah tadi. Yang ini lebih matang nih kayaknya. Keren ya, udah matang. Eh, belum, oh, belum ada. Sama santan kelapa, tiga aja ya. sama garam. Ini siapa ini di mana? Mahnya Mai ini. Banyak Mai. Satu babakan. Oh, yang apa ya? Saya lihat YouTube tuh. Nanti di YouTube. Yang Mai itu rumahnya di sebelah mana? Di embrio, Pak. Yang di embrio. Iya, di embrio. Sebelah. Kalau ngaduk kayak gini. Ngelakiin namanya. Ya, laki. Ngelakiin. Karena adukan pertama kan dikerjain sama perempuan. Oh, kalau ini udah berat. Ini kan besarnya dulu. Ntar Gue kira inget dulu, kong gue dulu waktu ngawin siapa ya. Itu begini ngaduk di belakang rumah. Kalau pas mau ngawin itu kan. Karena kalau udah nyari mantu dulu yang bisa ngaduk dodol. Ah, berarti kalau bisa lebih kuat Yang bisa ngampak kayu, Ngampak kayu. ngaduk dodol. Tangannya masih kasar. Halus. Kalau dia belum kasar, tangannya megang itu dulu nasi. Keringin ya. Nggak terlalu manis ya. Iya, kita nggak Pas, terlalu. ada macam-macam kan. Oh, kali ini dia kebetulan. Kalau yang nakal sedikit itu ya kadang-kadang dia pakai ketannya kurang bagus. Itu dia, Pak. Gulanya dia pakai sama gula Kan jatuhnya akhirnya kan kualitasnya nggak bagus Iya, lah, gula. cari yang lain. Gula putih. Tepung ketannya impor kita nggak. Kita makan dari berasnya beras lokal. Solo biasanya bagus. Gue tahu kan buat uang beras. Lagi Pak. Udah, ntar ketawain Pak. Banyak kita makannya. Oh itu tepung ketan tuh sebelah ya? Iya. Iya, Pak. Dan ini nggak pakai bumbu masak, nggak pakai apa. Garam aja. Dia cuma pakai garam aja. Satu. Garam, Dia nggak pakai pengawet juga. santan, santan. Kalau ini biasanya kerasnya berapa lama? Seminggu masih enak. Masih enak. Setol. Kalau udah Kalau seminggu tuh udah bisa dipotong. Potong. Ini jualnya per apa? Per tempat gitu, bentel. Bentel itu sudah mana Pak? Dibungkus. Ini ada contoh. Biasanya kita udah pakai kemasan kayak gini. Ini paling kecil. Ini Pak tinggal dibina nih kayak gini. Iya. Ini masih sangat tradisional. Yang gedenya nggak mau. Kalau dibikin kemasannya lebih bagus. Iya. Kan rasanya enak kan? Iya, rasanya enak. Karena kan kemasan tuh yang orang Kayak dodol Kudus. Enak Kudus. Tapi dibungkusnya lebih eksklusif. Padahal penyuluhan buat kemasannya udah 3 kali ngikut ente ya. Iya. Dodol Kudus Boleh. itu nggak seenak. Kenapa hari itu lebih eksklusif? Tapi dia kemasannya bagus. Jadi orang nggak pakai mikir lagi kalau yang ini lagu gitu kan. Padahal pas dimakan dicobain enak. Enak, enak. Ini yang perlu di Iya, terutama pembiayaan kemasan. Kalau pelatihan mah Udah sering. Kalau BPJS bisa jadi bapak angkat ah, lagu. Bapak Semang. Biasanya BI itu kan. BI biasanya. Boleh juga BPJS memulai itu kan. Kita Bisa jadi bapak angkat. Iya, siapin. kita kan Ketika acara seperti ini kan ketemu macam-macam informasi itu kan kita sampaikan Pak. Kalau memang bisa di ini nanti kita Oh, enggak gede. bantu. Kalau orang-orang, kalau pengusaha kecil kayak begini nih, nggak gede dia bisa. Ya Pak Imron. Ya, siap. Beli ini apa Yan? Udah ada super ya? Udah siapin ya? Udah siapin sama anak buah bapak? Wah siap, mantap. Harus. Acara di sini, semua di sini yang dibeli. Borong, borong. Borong. Wah, cakep. Nggak perlu diperintah kayak begitu itu. Otomatis. Masih baik? Iya Pak, sama-sama. Iya Pak. Enteng aduk dulu. Beliau ini olahragawan. Wah, lumayan capek Pak kalau ini. Yang benar Pak. Biar pas. Nah, Salah-salah preset loh Pak. Gitu ya. Nah itu kalau gitu bener Pak. Ditatakin ke sini. Dia baliknya mesti satu arah kali ya? Enggak, maaf. Jadi kanan boleh, kiri boleh. Kalau mau balik ke sini, kita tenaga kurang, kasih di sini. Oh, ditanggalin di situ. Tapi kalau yang udah biasa mah Di paha. Pakai dengkul. Jadi waktu jadi camat kan kita sering begini kan. Kebiasaannya sering. Kalau udah jadi kasudin biasanya jarang. Udah main aja ke perusahaan Pak. Enggak, kalau kasusnya dan panggil aja. Mau dihukum apa mau diterusin. Oke. Yang diambil dari awal. Kalau kita nggak terlalu manis Pak. Bikin yang ketan hitam nggak? Jarang Pak. Soalnya jarang minat juga. Jadi by order aja. Enak banget ketan hitam. Ya emang cuma cepet keras. Jadinya kita nggak pernah Enggak, bikin ketannya apa-apa. juga ada. Saya ada orang condet yang bikin enak. Iya. Ketan hitamnya Bagus. Giling sendiri. Wangi dia. Heeh, wangi. Tapi kan mamainya udah enggak ada ya. Apa tuh? Saya tadi suka beli yang di condet. Bu Mama Mamas ya. Haji Mamas benar. Haji Mamas itu pakai ketan hitam bagus. Tanya aja sama dia tuh. Kayak kita kalau pas ke pasar cari ketan nggak dapet yang lokal, kita nggak jadi, nggak bikin malah. Ajis, Nggak mau. Ajis. Ambil aja. Ya, cobain Pak. Ini sticknya. Enak ini saudara-saudara. Pengen diminta-minta ngiler. Makasih ya. Ya, Pak. Makasih. Ya. Ditunggu ya Pak kabar baiknya. Dari orang tua angkat. 4.000 DKI. 4.000 DKI. Iurannya masih murah. 800 murah sekali. Untuk jaminan kesehatan kerja itu 10.000, jaminan.